Urunani Alliance Fleuve Congo AFC n'umuhari wo kuwa 23 Ntwarante M23 bafashe igisagara ca Bukavu, umugwa mukuru wa Kivu y'ubumanuko kuri uyu wa gatanu igenekerezo rya 14 Ruhuhuma 2025. Babanje gufata ikibuga c'indege ca Kavumu n'igisagara biri kumwe kiri nko ku birometero 30 vy'igisagara ca Bukavu. Ifatwa ry'igisagara ca Bukavu n'ikibuga c'indege ca Kavumu bikaba bibaye inyuma y'intambara zari zimaze iminsi hagati y'ingabo za Kongo. Igisirikare c'u Burundi kikaba cari cagerageje kwongereza abasirikare n'ibigwanisho, ariko bikaba ataco vyabujije. AFC M23 ikaba ifashe ico gisagara ari naco umugwa mukuru wa Kivu ya ruguru, inyuma yo gufata n'igisagara ca Goma, umugwa mukuru wa Kivu y'uburaruko. Hiyongerako ibibanza bikomakomeye vy'ivyo bisagara harimwo n'ibibuga vy'indege. Ku rubuga rwiwe rwa X, umuvugizi wa AFC M23 Lawrence Kanyuka yamenyesheje ko bahejeje kuzibira aho umwansi yaca mu guhungabanya umutekano. Avuga ko ikibuga c'indege ca Kavumu arico umwansi yakoresha mu guhungabanya umutekano w'abanyagihugu mu bice M23 yari yamaze kwigarurira, eka n'ibirindiro vyabo. Arongera akavuga ko vyari ngombwa ko bafata ivyo bice vyose kugira bizere umutekano wose w'abanyagihugu n'uw'ingabo zabo. Aheraheza avuga ko intumbero bafise ari iyo kugarukana umutekano muri ako karere kose. Ati twamye twifuza amahoro n'umutekano, kubona rero dufashe Kavumu na Bukavu ni intambwe duteye mu mugambi wacu. Mu bice M23 yafashe, abanyagihugu barashikiriza icizere bafise mu gihe bari bamaze imyaka n'imyaka mu ntambara z'urutavanako. Ariko rero leta ya Kinshasa yo ibandanya kwamirira kure ibiganiro vyo yihuza n'urunani AFC M23, ikavuga ko bakorana na leta y'u Rwanda, ivyo u Rwanda rudasiba kwiyamiriza. Mu ndwi iheze harabaye inama i Dar es Salaam muri Tanzania yahuje umuryango wa Afrika y'ubuseruko EAC n'ishirahamwe ry'ubutunzi SADC, bompi bahamagarira impande zose kwitaba ibiganiro. Kubona Bukavu yafashwe ni intambwe ikomeye muri ico gice ca Kongo y'ubuseruko yari imaze imyaka myinshi igice kinini kiri mu minwe y'imigwi igwana, harimwo n'umugwi w'iterabwoba wakoze ihonyabwoko mu Rwanda, interahamwe warubangamiye umutekano w'akarere kose, na cane cane umutekano w'u Rwanda.